akuluakulu pepani kwambiri ngatitu pa background popazimveka ndikuti kaphokoso ka mvula tayesa kuyidikirira koma sikutheka ya nde kumene timalekodera ife tilibe ma soundproof ndi ma studio tu amu 23 mu nde mukuyenera kungomvetsetsabe eti chabwino bola tizimvana apapa nkhani yomwe tabwera nayo panopa ndiyokhudzana ndi Madam Mary Chilima. Inde akazi wawo amalemu Saulos Chilima anabweratu makamaka chakumama wako ndi misozi yosalekeza kubwera kudzalemba pa tsamba lawo la mchezo zotere tisachita kuzedwa apo yaya akuti 1 year 6 months tidakalirabe Saulos, imfa yowawa, imfa yosamveka, mtima osweka. Okay, ndekuti no kubweratu pasipo anayikapo chithunzi zimenezi cha malemu Saulos Chilima. Ayi pamenepo tondeza mveka bwinobwino malinga ndikunena kuti ichotu chinali chiyankhulo chathu chichewa chimene anagwiritsa ntchito popereka uthenga umenewo. Magayi kwatatu ndekuti chaka ndi miyezi 6 chimwalireni Saulos Chilima komanso anthu ena 8 aja kuchikangawa. Kodi tu za imfa imene ilolo ineyo zimandilasatu kuona kuti sizinayendepo bwino penepa. Paka pano pabe tikamakhala nkumalingalira kumapanga process imene zinayendera monse muja. Ayi ndege yasowa cha mateni kumangokhala osapangapo zina zonse kumadzayankhula ndekuti cham'ma 4 5 madzulo tayo kasecha basi ndekupezeka zonena kuti basi makosana akuluakulu amphamvuwo nkuletsana anthu musakaseche iyayi pirani mukagone tatopa ife asilikali chani wina ujaso ndikumadzanena kuti ndegeja yagwera kokhwitima chani nkhalango ili kokhwitima chani basi no kumadzapezeka zonino anthu kumakapangano kumakayipezano ndekuti no ndegeja kumakayipezano the following day cham'ma 12 makosana pamene padzatu sizinayendepo bwinotu pamene padza olo ndi pang'ono pomwe. Chabwino timangofuna kukamba papa kunena kuti ndi anthu ochepa amene angakumbukire zonena kuti no papitano tu chaka chimodzi ndi miyezi 6 chifukwa chani kuyamba kale ndi kale tikhati kumakamba ifeyo kunoti imfa izizi zimakhudza kwambiri anthu amene ali ma direct relatives, anthu amene no anapezeka zoti no anachibale kwambiri woyandikana kwambiri ndi munthu amene atani wadisiyayo. Nthawi imene jayi Saulos Chilima ndi fanzi tamwalira kumene kucha kunalitu fanzi kuyankhula amene inde anali president wanga, amene iye apandezo sakhala bwino, apa taluza basi chani apa sitidzamuiwala amene chani zambirimbiri. Koma noni ndani amene wakumbukira zonena kuti leloli olo ineyo ndonenanetu ineyo sindakumbukira olo ineyo ndi ndani amene wakumbukira kuti leloli ndi pa 10 December so tikamenya masamu ndekuti muona zonena kuti ndimapitadi chani papita ndekuti no miyezi 6 from ndekuti no pa 10 June kozafika panopa pa 10 December miyezi 6 kuphatikiza 1 year ndekuti no chani 1.5 year. Ndani amene wapanga pay attention to that? Palibe kupatula uyu Mary Chilima. Chifukwa chani? Chifukwa Chilima ujayi sizoti anali ngati president kwa iyewo, sanali president wa chipani cha UTM. Sizoti Chilima uja anali kapena ndekuti no president wake mu chaka cha 2025. Ayi amene ujatu anali mwamuna wake, amene ujayi anayenda kuti bambo ana ake. Zinthu ngati zimenezo amakhala akumbukira nawo muoneni kuti mmene zikuyendera apa kulira kosatha zimakhala zovuta izizi for nthawi zina zake kuti no upange muvone ndekhala ndomazifunsafunsa limene ona kuti no Griffith amatero kulira kudzaku pamene anthu ena akati si achibale timalira timafika nthawi yona kuti timazitolera ndi kunyamula moyo kumapita patsogolo. Aliyense pokhala kumalingalira zonena kuti amene zililimu papitabe nthawi mwinano amene Chilima adza akuzokhala kuti mwina make nakutolera moyo wawo kuti no azipita patsogolo. Koma message yomwe yabwera papayi
ndioti imfa yowawa kwambiri anakalirabe akulephera kuti anyamule moyo kupita patsogolo. Muzifunse kuti nchifukwa chani? Chifukwa chonena kuti palibe closure. Mwayioneti? Palibe kutsekera kwenikweni. Fatikalira mudzapama kakhano kamwambo kadza kosetsa yani komanso wekhaso umavomereza mtima wako umavomerezabe kuti I think ichi ndi chilungamo munthu watani wapita. Komano apapa uvomereza bwanji zinthu zonena kuti no sizikumvetsetseka somene zinakhalira. Zimalipoti zimene zinkatuluka mbwerera zokhazokhazo. Ziganizo zomwe zinkapangidwa ndi anthu akuluakulu atsogoleri ziganizo zopoira zopunduka ngati izozo. Fobalina akapanga ziganizo zomwe no ndizo mara koma mwitu lemo decisions pa chizungupo. Ziganizo izizi iwe uzikanena zonena kuti no nthegecha yasowa cha mateni kumakalengeza nte kuti ma4 madikira chani nthawi yonse. Hose munakalengeza mateni momwemo fanzi nte kuti fanzi yonse nte kuti tamangira kuti kumene wako. Tiye tikathandizane kumene koko kofunika kuti tikangokhala tikangomwazikana tonse kumene fanzi kumene kudza kupita kusetsa nte kuti zinakatitengera within kamwina kandi 30 minutes takwanitsa kutani fati nakagawa ino tengane chigawo chako tiye timwazikane bwezi nte kuti mwina make anthu adza mwina tapeza mwina adza naye chani mwina nakaya ndirakutha komano nchifukwa chani nokunali kuchedwetsa gapo imeneji yochedwetsa munkafuna kuti nopachitike zotani. Munkafuna zonena kuti zoyipazo zichitike kina kuona mukatsimikiza kuti apa zikhoza kukhala zoyipa zono zachitika basi ndi apa tikhozana kumalengeza. So pano ife tiziganiza chani nawo pali zimafunso ngati zimenezozo muyembekeze zonena kuti no amayiwa tsopano angakhale ndi closure zosatheka. Mwayiona tsopano azingolira kumangolira pokawoka atapeza mayango fakana kamba zono ndikupempha kunena kuti anthu amundithandizire kuti mwina mwake pachitike kafukufuku amene angathe kubweretsa mayankho fa akandipa mafunso anga ngati yankhidwe ndikuti mwina mwake munthu une ndikhoza kunyamulabe moyo wanga mwanzire nake wapita patsogolo. Kwa apo kumakhala kuti no munthu anasoledwa mtima because this is the most painful heartbreak that someone can have. Munthu amene mukonda kuti basi wasamukano pa dziko panopa and mino wasamukira zizosakhala bwino and imfa imene jai it was not really it was not decented sinali yoti inalibe yochotsa ulemu tinene choncho sinali ndi ulemu fa munkaona mmene zinkendera zithu zizidza munthu uja tisakambe zimenezo koma tingokamba zonena kuti munthu uja ndi kuti mfakeja ulemuso panalibeponso. Munamvako zonena kuti wafa atisiya mwa ulemu. Munamvatu zimenezo kuti yayi sinasa bwino achibala nali pamenepo munthu azivomeza zoti munthu yero ndi mmene zilira apapamo tama mwantendero muno wake sazoti amakosana ngati kuli kuonena kuti anthu amaona naso kutsogolo kuno tidzaona naso. Sizoti komano imfa imeneza ndasinali yaule ndiye mukuyembekeza kuti akhala ndi kuloza bwanji akhala bwanji no ndi chivomerezo chimene chinkakatsekeno kulira kumene kuchingakatsekeno malo amene mukutulukira misozi usati misozi yomatuluka m'matsaya koma misozi yomatuluka mu mtima fa mu mtima mutu mayenda to misozi mmene mu nkhani yake ndimene wishi kunena kuti no pakana khala zoti pali kuthekera kuti no mwina nkuchitaso zinthu mosiyana ngati pangatheke akafukufuku abwino kuti no kufufuza ndikupeza no kuti no chinachitika ndi chotani chifukwa ndi kuti no zinthu ngati zimene zichaza anthu amwene zazitipindulira chani munthu mesa munthu linayika kale ndi tinampasa ulemu nthawi imene timakamwika m'manda chani panopo tinanyamuka zaka zikupita bwanji tizi iyayi tikatiro tichita akafukufuku amene aja amabweretsa nthawi zina zake mayankho clarity komanso kuthandizira anthu amene atsala aja kuti mwina mwake anyamule moyo wawo kumapita patsogolo. Pepani kwambiri Madam Mary Chilima komanso anthu onse amene mwina mwake imfa imeneja ndena kukhudzani mwa direct kwambiri
kuposano anthu amene timangoyankhula kumalubwalubwa kunjako. Pepani kwambiri Mulungu abweretse chitonthozo makamaka mitima yanu yosweka, komanso ndekuti mzimu wa malemu Saulos Chilima ukawusemo mtendere wosatha. Akuti